3. Hai guys, hari ini aku akan punya Lego. Tapi Legonya ada kayak gini. Ada bayaran. Yuk kita buka. Kain. Ya ada kayak gini lagi lah. Sarapannya jam. Ayo taruh bawahnya. Oh, mau itu taruh bawahnya. Kita atas lagi. Wow. Oh, ini stikernya. Nggak bisa dicopot dah. Ini buat ngeliatnya ya teman-teman. Jadi kita ini sarapan. Ininya ini dan aku mau ya, dan contohnya taruh dan kita buka lagi Taruh aja Kak. kayak kaca-kaca dulu ya. Enggak, itu kita pasang dulu baru. Gimana pasangnya? Nggak bisa. Ini harus sini. Hai teman-teman. Hai teman-teman, kita pasang dulu.